Tipara mothani adong rok tini korbuk subdivision ni takhok Bishal Debarma no suspend khaimani bagwi ang belai kha dukhu nangkha. Bo je kok samani a kokle thikno tongo. Tini sini CM Purnachandra Jamatia sar no bangmao jodi basari ekarwi onyo borok no basari khe belai khe chakhungo. কিন্তু sini borok rok uansugo bo kaisa ADC ni CM twi no bo kaisa Vidhan Sabha bachao khai bo khoroksa sachung duita bachao bagwi buibono chajakya wngwi buddhya riliya abo bagwi bo aro kenui thangkha. Tini jodi bangmao jodi Purnachandra Jamatia sar no jodi basariyawi onyo borok no jodi basari khe o basari khai aro tini Rampatra Jamatia pass wngya a jagao sini Tipara mothani adong no pass wngkhumu. Abono samani le uchit kok samani le tamoni bagwi bono tini korbuk subdivision ni Tipara mothani adong rok bono tini suspend khaina nangkha ba bini kok samale sotik no 100% no thikno tongo. Abono joti rwsaina di suspend khaimani no takhok Bishal no a jaga ni jaga bini poto ni poto bono tonainani wngthu hambai nono jotono no takhok tei bwkhwsano hambai yaphoro.